Sadag. Napalabas, nasdaaw ni Nana Simang iti agsangit ni Laika, sakbay amadanon ti panagturpos na. Dinamag nga rod ti baket noan niya ti parikot ti balasang, ket dita anaamuan na, anigayam Laika ti makagunod iti kangatuan apam madayaw iti panagturpos na. Nalaos met ti ragsak ni Albert, iso a kinuyog na pay da Nana Simang ken Laika. Ti saan nga ammo dagitoy, ket limed a sinursurot idadadan ken Misty, ngem nakadlaw ti baro, iso nga indiretsonan ti kotsena iti istasyon ti pulis. Kabayatan na, aburido met ni Dan, tasan pay lang akayat ni Misty ti agpaitulod nga agawid. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Adda pampanunutek nga aramidan. Anya mananday ta? Basta, sigurado ang masorpresa da iti da ito nga aramidak. Kita man lang no anyan to ti aramidan da. Misty, no anya manday ta? Agpanunot ka ko mga umuna. Amangan no maisagmak ka. Di ka kadiagdanag. Siyak ti makam mo. Sa anak tong ama isagmak. Misty, May salaaba nagtikayat ko ang masigurado. anya day ta? Nakasagana ka kadi nga agtungpal iti amin apaaramid ko. Dan, Ha? pagdamdamagan ka. Nakasagana ka kadi nga agtungpal iti anyaman apaaramid ko, kunak. When, Misty? Good. Nasaya at no kasta. Ala, paandara mong tilugan tay tulod na kon. Iti kas na, saan ka amadanagan iti posible nga aramidan ken ka ni Papa? Albert, anya ti inaramid mo ijay presinto. Apay adim magastayo ijay. Awan na si Mang. Jack mamati, Albert. Uray siya, Albert. Imposible nga awan ti rason no apay adim magastayo iji presinto. Ibagam nga minan no anya tinapasama. Da kayo kit dimat. Awan ko naklangarudan. Saan kayo ngagdanag? Tagawid tayon. Saan tayo na dumagas iti sa dinuman? Makaina na kayon ton. Nakaturog atalagan ni Amado. Agur-urukan. Gamsyak. Jack pa'y laang makaturog. Ada nagsardang alukan. Ada lakit din da, Albert. Papanam kanidad. Ada nagsardang alugan iti batog. Ada lakit din da, Albert. Ay na, bayam kadidan. At damot-imot da atulbag. Maturog kakit din, tapno makaina na ka. Nakaturog sanda senyora, Nana Simang. Nalabit akasta. Tane, awan matan ti arimakmakda. Panagkunam, Nana. Kaungot da tayon tungata? Ay, Jack amo balasak ko. Oh, apay anagsendaay ka. No, isagot ko nga ta ni senyora karidad to'y naawat ko apamadayaw. Maragsakan nga ta? Ha? Anya iti panagkunam, Nana Simang. Jack amo, lay ka balasang ko. Jack amo na anya ti sawa. Parbangunan iha. Pasensya kan, Papa. Adda nga min paskan adinarayan mi kinidan. Ha? Naimasak nga min tinakisarsarita kadagiti sigod agagayem ko. Idi Jack pa'y nagabrod. Isang kapilitan nga inuroray naknidan. Mala, ingkaginanan iha. Sige, Papa. Kasaritak tulangan ni Dan inton bigat.
Kinapudno na, nakariingak pa'y idisimbangpot kayo. Mama, Napnapanan nyo pa'y aya, iho. pangasi. Di ko makaungot na si Mangkan Laika. Takinapod na. Awis na agawid kami kalpasan ti seremonyas. Ngam siyak tinang lapod kadakwada. Albert, Renambakan mi lang iti panagturpos ni Laika. Nangruna kat iso tinakagunod iti kangatwa na pamadayaw. adula amin dayta. Pangasim, mama. No adda kaungot mo. Siyak ko ma. Saan adanana si Mang? Ay, Amo ka madimanon tinamnam mo. Amo ka di mo magustuhan tinaramit ko. Ngem ulitok mo takid dawon kan ka. Siyak ti ungtam. Saan adalay ka? Dimar ay kami iti may sa apaskan, sir. Gagayam ka ni Ma'am Misty idi saan pa'y anag-abroad dagijay. Kasta ka di. Dahi tati agpaiso, sir. Patyandak ko ma. Amomdan. No kumata kapadpada da ka iti panagbiag. Awan kuman ti parikot. Ha? Anya ti kayat mo asawan, sir? Awan kumati question nga uray kanayon kayo nga agkuyog iti anak ko. Uray sa dino ti papapalan nyo. Uray anya pa iti aramidin nyo. Sir Fausto. Tirigat na. Sanda ka kapadpada. Agnamnam ay kalaitan, gapo iti panang tulong kan ka ti anak ko. Ken, gapo iti panang tulong ko kan ka. Sir. Jak kayat nga addan tumakuna dagiti papanyeros ko. No si ka... Sir. Di ka agdanag. Oh. Dinto mapasamak ti pampanunutin nyo. Agtali na edak laeng asuy-sulduan nyo. Nasayata mom. Ngamin. Dayta talaga ti kaimudingam. Kablaawan ka, Laika. Senyor, Pinagbilib na. Agasam ta nagunod mo ti kangatwa na pamadayaw iti panagturpos mo. talaga ngamin nga ingka gumaak tinagadala na imbag, senyor. Diyak kayat nga adda ti makunayo kanya. Diyak laim pagarop. Agasam, tunggal makita ka dito'y balay idi, kanayon kang agdaldalos. Uray na minsan lakuma, di ka pulos nakita ang nagripaso dito'y balay. Jak pulos nakita ang nakumikom ka nga agaramit ka dagiti projects, ken daduma pa kasapulam iti pagadalan. Pasig at trabaho ti as-asikaswam dito'y balay. Kalpasan na, sika ti summa cum laude. Inka gumaak nga minabiningay-bingay ti oras ko, senyor. No para iti pagadalan laang. Kat no oras ko para iti trabahok diti balayo, para laang iti trabahok ditoy. Talaga pinagbilib na. Senyor, kaya't kumot nga alaan day ti agundaway, nga agyaman kada kayo. No saan aga po iti pamilyayo, diyak magunod ti arapaap ko. Sa anak ko maanakaturpos. Nagtali na edak ko maamanal. Laika? Agyaman naklaunay kada kayo, senyor. Napingat mo ti panagsarita yu itay kanilay ka, amado. Karidad. Itala ang anariknak iti husto. Talaga gaya manasingpat ni Laika. Anya? Dayta ti agpaiso. Nariknak dayta bayat ti panagsarsarita mi. Sika, amado ha? Inton kuan sa baligaya montiar aramidam. Karidad? Talagamat! Di kalaangan agbidot, amado. Diyakon itulong Karidad, awan ka di ti panagtalik mo kanyak. Ha? Pangasim, agtalik ka kanyak. Takas iti kanayon nga ibagak. Nuan niya man tinagbiddo tak idi. Saanen ang maulit. Jak malipatan tinadlaw ko'y derabi.
Jak lakid dagbid doon. Da kami ti sursuruton da jalugan. Jak lang amin na ilasin kan. Ken jak ba't nakita ti plate number na. Tapno nalaklak ako mamatrace. E dinadlaw na ngagturong ako ni Jefferson to. Si Minan. Kadya ko na muna napanan na. Sino nga to dayjay? Ada nga ta pakainaigan na itinapasamak idi kanyak. Kasayatan mo't lang. Nasyaklat di makamoy ta amin. Diya ko ni bagbagay ti orasino. Oray kadagi ti polis. Kampay iti. Napanak na kisiyar idi rabi iji presinto. Tapno saan lang nga madlaw ti amin. Ngamit ti sumaruno. Naskan nga ganada kon. Naimbag pa'y ni senyor, ta kinablaawan na kon, Nana Simang. Ay nalay ka. Di mo namnamaan akablaawan na ka ni senyora. Di mo tumauray apulos dayta. Ha? Saan nga ugali ni senyora timang kablaaw kadagiti babaunan na. Iso arumbang la ang mairwam kan. Sa bagay, nairwamak matket din, Nana Simang. Nasaya at nukasta. Awan nga rin tinamnama nga awatan na no bilang, taisagot ko kan kwa na ti medalya ti pamadayaw ko. Laika. Iso adya akong gamtan nga isagot ka ni Senyora Caridad. Amang ano anya pa'y ti aramidan na. Jak ni namnama daytoy apan ang sarongkar mo kanyak diti opisina. Tita Caridad. Miste, balasang ko. Ada ka din napatag agagarayo kanyak, tita? Awan mo't kit di. Ngam kailiw kumatan ti panagsarita ta, iha. Tita, Saan kamot ngamin na sumarsarong kar iji balay? Nabayagan day dinaodi ayo umay mo ijay. Tawanan tinapalapas, iha. pasensya kayon, tita. Medyo makumikumak lang amin iti panangas asikasok iti negosyo ni Papa. Dayta kadila ang tirason, balasang ko. Tita, Amang ano adapay napatpatag arason. Ngam di mo la ibagbaga. awan tita. Aon gayam. Damag ko ang nagturpusan di babaunan niyo. Uwan. Nagunod na pa'y gayam ti kangatuan apam madayaw. Awan ti serbi day jay. Tita Caridad, Urayan niya pa'y apamadayaw ti magunod day jay alay ka. Agdadata nga isukat babaonan milaang. Dayta kumati kanayon, apanunutam. Nagdakkelan ti nagbaliwan daytoy resort, Panyero. Amumat. Daytoy latan tinas asikasok kadagiti gundaway akayat ko ti maliwliwa. Panyero. Manmano kamot ngamin nga umay ditoy. Nabayagan day dinaudi ayo umay mo. Pudno dayta, tamumet. Manipod idi addadakis ang napasama kini Albert. Kanayo na nati karadkat ti pamilya ti pangpangrunak. Panyero, Agam sana bale, tado manen ti waya kita. Nalabi ta masansan manen nga umayak dito ay. nasayat no kasta panyero. Taklunan taman wano saan. Dakkel ti pasat ti kastoy adiso, itinapalabas ta. Aginanakamot alay ka. Laglagi pam. Saan kan abasta babaunan laeng? Nagturpos kan. Pudno, Nana Simang. Ngam agdadata ababaunan naklata. No adak diti balay da Albert. Laika. Ngam ket di. Nalagan ti riknak. Ngamin. Natunoy ko ti arapaap ko. Nga impagarot ko ajak ton pulos magunod. Naimpaglakit din ta nagbalinak ababaunan dito eh. Balasang ko. Ti pamilya ni Albert ti nagbalin atulbak tapno agbaligi ak. Napagsaritaan nyo ka din kan ni Albert. Noan niya ti sumaro no amaarami. Ha?
Anya ti kayat mo asawan, nana si Mang. Laika, amangan no tulungan na kamatlaang ni Albert ang maaddaan iti napimpintas at trabaho. No siyakla may sa, uray no sa anan, nana. Ngamin, sobra-sobrang tinaitulong na kanyak. Jack kayat nga abuswan ti kinasingpot ni Albert. Kanayon latdaan na dalos ti balaya. Awan na pulos ti makunak no may papan iti panagdalusan. Talaga nagagatday chay alay ka. Pudno ang nagturposan. Ngam isulat ta ti kinagagat na. Saan na nagbaliw, Apolos? Ni, ada kayo gayam dito'y, senyora. Wan, kasangsangpot ko laang. Kaya tiyo ka diti juice, wano kape, senyora? Saanan, napsugak pa'y. Senyora, Naimbagman ta ar-aramidem latta ti akam mo diti balay, kas babaunan. ha? Senyora, Nasayaat mo ta saan na di makkel ti ulom. dinto mapasamak dayta, senyora. Amok ti pagluglugarak. Amok ti bumigbig iti utang anaimbag anakan. Nasayaat mo't. Nugasta nga rod. Anya ti planom ita, ta nagturpos ka. Anya ti isungbat ni Laika iti saludsod ni Doña Caridad. Gagayem, di uliwan adenggen, tituloy tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, sinaludsod ni Mystic Kanidan no nakasagana daytoy amang tungpal iti amin nga ipaaramid na. Naragsakan ti babae iti insungbat ken kuana ni Dan. Iti sabali a bangir, saan aninamnaman ni Laika ti panangkablaw ken kuana ni Don Amado. Ginundawayan na nga roden dayta, tapno makapagyaman iti ama ni Albert. Iti may sagundaway, kinasarita ni Doña Caridad ni Laika. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Naimbagman ta ar-aramidem latta ti akam mo diti balay, kas babaunan. Senyora, Nasayaat mo ta sana di makkel ti ulom. dinto mapasamak dayta, senyora. Amok ti pagluglugarak. Amok ti bumigbig iti utang anaimbag anakan. Nugasta nga rod. Anya ti planom ita, ta nagturpos ka. Siguro, planom ti agigkat ababaunan ta nagturpos kamatan. Siguro, plano mon ti pumanaw ta nakaadal kamatan. Panawan na kamilatan, anang paadal kan ka. Senyora, Kasta kayo mat nga minsan kadi. Diyo amo ti agsubad iti utang yo anay baganakam. Apa man na maalayo ti kayat yo, somiyag kayo matan. Agpukaw, akas laawan anyaman na. di kay agdanag, senyora. Saan ko nga aramidan dayta? Sa anak a pumanaw, akas itinamnamain nyo. Oh, anya Amado. Naipapas mo ka din di ka data nito'y resort. Kinapudno na, agkurang ti kanito ti kadata ditoy, Fausto. Si kakit di man. Mabalin mo ti agsubli dito'y anytime. Laglagi pa madata ti akin kuko iti da ito'y a resort. Awan ti makalapad ka data nga umay dito'y. Sa bagay matkit dia. May tala sinarungkaran dagiti trabahador dito'y. Ken tapno amuan tamutan no adakit di rimso na parikot. Awan mo't gaya. Usto ka, panyero. Alang araw din. Mapantan.
taamangan kit din umadandanagan manen ni Caridad. Balasan ko. Apay nga imbagam asaan ka nga agikat. Talagamot nga minasaan, Nana si Mang. Anya, ang amlay ka, nakaturpos kan. Rumbeng lako mga agtrabaho ka. Yaplikar mo ati inadal mo. Nana, Di mat kasta ti rumbeng. Amok, mabain ka laeng. Ngamin, agdadata nga utang mo anaimbag anakam kadakwada ti panagturpos mon. Agam awan ti mapasamak ken ka, no day ta panagbain mo ti ikam iti prioridad. di kayag danag. Dumtang tumatla siguro ti kanito ang makapagdesisyonak. Kat ikarit kada kayo, ipanakkeldak to, gapu iti dayta a desisyon ko. Amo ka napatag ti makagapo, no apay ngay may ditoy ni Doña Caridad. Husto akadi, Misty. Adala nagsaritaan mi, Dan. Diyak ka di mabalin amaamuan, no anyaman dayta nagsaritaan nyo. Ha? Sa anak mat ama kibibiyang, Misty. Iso na La laan talaga asaan ka ama kibibiyang. Saan mo nga amuan? Mabalin ka di, Dan? Misty? May salaang ti masigurado. Pabor para kanyak tikas jay ang panagsarita mi kinitita Caridad. Iso akasayaatan, nukas jay amasansan, asarong karan na. Sigurado ka kadiya dito kalangan, Panyero. Mabalin kamot nga itulod, aging kay Jibalayo. Saanan, Panyero? Panyero, Amumot ngayon bati kung tilugan ko iti parking lot. Kan may isa. Kaya't ko pa iti dumagas iti opisina ni Albert. saan ka di amay sa dagita, kadagiti saan akayat ni Albert? Panyero, Ang mga nonya man ang ti panunutan na ano, kala at amakita na ka nga da iti opisina na, Panyero. di ka madanagan. Sana mapasamak dayta. Ngamin, awan mo ti mading aramidak. Kan ibagak kan kuana ang naggaputa iti resort. Diyak ka muna anya ti pudno si Mang. Iso akayat kamat akasarita. Senyora, sika tinadagkat kanilay ka. Iso apatyak nga ammom no anya atalaga ti pampanunutan na. Anya ti kayat yu asawan, senyora. Kinasaritak ni Laika. Sinaludsod ko na anya ti plano na ita ta nagturpusan. Kuna naasaan nga agikat kas babaunan dito balay. Ha? Iso na lang ta sa anak pay, anak kasigurado. Amangan nga minukla at latan apanawan na tayo dito. Di kagdanag, senyora. Saan akas jay ni Laika? Noan niya ti imbagana. Iso ti aramidan na. Nuawan mo't lagayam ti parikot dito, di agid dantan nga agawid, iho. Umuna kayo latan, Papa. Albert? Saan pa yung oras ti pa nagre-retera? Jacket niya danto tumawad ka dagiti empleyado tayong agkusit iti oras na iti trabaho. Sa bagay, husto ka, Albert. Takaduan ka dagiti empleyado. Aramiden da no anya ti aramiden dagiti amo da. Pudno day ta, Papa. Amo da nga wan tinapatag, wano importante nga aramidag. Iso ati kayat ko. Makita da nga adak ditoy. Aging gay tinaikadeng nga oras ti pa nagtratrabaho. Kaya't ko kumasarong karan ti anak ko iti opisina na, Dan. Ngam, amo ka sa bali man ang ti pagawatan na. Sir? Diya kaya ta sa balin tuman ang ti mapasamak. Iso asigalang ang tinawagang. Amo na ka ding adak dito'y parking lot. Di na nakita nga dakin na saritak iti cellphone, sir. Kat itay rimwarak, impakadak ang mapanak iti kantin. Isungawan tam muna. Masaya at no kasta. Diyak ngamin kaya't nga agpanunot manan iti sa balin ni Misty. Di kayag danag, sir.
Di na mamon dahito yung panagsarita tayo. Nasayat no kastadan. Namin ano ngaminan anak ko na kanyak ni Misty. At di mo kano kabailan ti agilimod ken kuana. Ha? Madda pa nagtalagkuhan ka. Sabay la kuma. Talalaki ka akasarsarita. Napan kapay gayam iti opisina ni Albert. Wen, karidad. Sinarungkarak dyan anak tayo dyan opisina. Kastamot ten dagiti empleyado. Kat naimbag ta saan manin ang nagpanunot iti sa bali ni Albert. Imbaga ka naggapo kami kini Fausto dyan resort. Nawatan naman. Ay, Apa yan nagsanay kahit tinawag? awan matkit di, amado. At dala na lagip ko. Anya dayta? Karidad, anya dayta kunak. Ibagam kanyak, bareng no adda maramidak. Awan, di mo namon. At dalan na lagip ko. Apay nga takas to iti marikriknak, nana si Mang. Apay, Laika. Kaslakit din dadakas sa mapasamak. Ha? Apay aya? Madandanagan namin, nana. Anya? Ne, apay yan? Jakmat nga rudam mo. Kalaat-latan anariknak daytoy. Si kakit dimat. Saan arumbang dayta? Punasem dayta amarikrik nam balasang ko. Saan arumbang nga agdanda nagkakit din? Adda plano, Dan. Matulungan nak ka di. Anya dayta, Misty? Kaya't ko ang masabotahe dagiti negosyo da Albert nga imatunan na. Anya? No may pamuspusam nga aramidan dayta. Masiguradok atimat negosyo mi kin ni Papa. Ti sigurado nga agbalin analata. Misty? Kabailam ka di nga aramidan dayta. Narigat dayta papaaramid mo. No kasta, di mo nga rod kabailan? Ha? Pagsalsaludsudan ka, Dan. Kabailam ka di, wano saan? No adda siguro umtas agundaway. Maipamuspusak. Bueno, ikan ka iti umdas agundaway. Ipamuspusam nga aramidan ti kayat ko. Nilaangan Albert di sana si Mangpet. Apay nga ta. Sa bagay, makumikom iti panangasikaso na iti negosyo da. Amok nga duter aramidan na. Iso siguro nga awan pailaang nga aging gaita. Laika, Senyora, ada ka di pa aramid yung kanyak? natural. Saan kang asitgan? No awan ti iparamid ko. Senyora, Kartingam, yalaan na kiti mainom. Isarunom ijay salas. Wan senyora. Karte nga kayalaan ni senyora. Ang mga numakaungot tumanan kanyak. Kumusta ma tinagmalan mo iti opisina, iha? Okay lang, Papa. Awan mat ti parikot. Nasayat mo kasta. Adala ang dagiti saggabasit a parikot. Ngam nalakalaang ana solusyonan. Sa bagay, kabisado mong aramidam, saan ka di? Wan, Papa. Iso nga awan ti parikot. Ket, kumusta mo't ni Dan? Okay la tamat, Papa. Kanayon nga iso timang tartarabay kanyak, may papan iti negosyo. Amuyo mat, kabisado ng ti amin. Talaga ngamin ang nasorsorwanan iti husto ni Dan. Papa, Patsik nga urayan niya pa iti tumpuar aparikot, may papan iti negosyo. Kabalan na asulbaren. Laika, apay adi ka pay laagi na.
Kunak no sumarunukan itay ijay silid. Apaman ang nakasangpot ni Albert. Saan pa'y lang amin ang nakaturog ni Senyora Caridad, Nana? Ha? Amang ano kalaat nga damasapol na. Amang ano makaungot no aginanaakit din asiririing paylaan. Ay, isumot lagayam. Ingkailatan maturog, Nana. Saan da ko napanunutan? Kasano nga aramidok dayta. Kat jakmot makaturog nga awan ka iti silid ta. Nana, Ay, amangan nga mi Laika! Umay ka man ditoy! Ha? makita yun, Nana. Naskan nga si kaswag pa'y ni Senyora. Narigat daya kinid daw kanyak ni Misty. Ngamnas ka na tong palag. Iti ka nito ang mabistuak. Sigurado. Madadaalin ang maminpinsan ti panaggayam may ka ni Albert. Ay, ngamawan ti maramidak. Nasken atong palak ni Misty. Iso nga itapay lang. Nasken nga agpanunot akon iti pamuspusan. No kasano ti kasayaatan ang maaramid. Jak laki di tulok ang mapaay ni Misty iti kayat na. Tanong mapasamak dayta. Sigurado ang mapukaw matan. Tisang kabasit anam namak iti ayat na. Anya ka diti aramidem, Caridad. Apay, amado? Amok no anya ti inaramid mo. Iso nga itala nga simrak ka dito'y selekta. Ha? Kumpurmila ditan ti impaparamid mo kinilay ka. Oh, dakos ka de? Ha! Babaonan tayo ni Laika. Trabaho na atong palan no anyaman ti ibilin ko kankwana. Kasanon, no nakita di anak mo. Anya, Laglagi pam, Caridad. Sana kayat ni Albert nga abuswen tayo ti karbengan dagiti babaonen. Kagura na data. aramidak no anyaman ti kayat kong aramidan. Amado, Aniya. saan ang makapagkadkad ni Laika? Gaputa kayarigan na anagatang tayon ti kinatao na. Anya ti kayat apagparangan ni Doña Caridad. Gagayem, di uliwayan adenggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.